Horas aliak kadongan lasroha pajupak kita muse di pertangyangan palapok roha di channel YouTube IKB namar hata wata tuba adorakso tatangingon dope hata ni dewatasi pahusor-husor ni rohata di tikyon cumulu mahita martangiang upuji kami wali di bata amanami perdingan basa na mga ramoti ngulu nami saat di tikyon ilokodo pe partikian di kami laho tu mangihon hatamar hiti-hiti teknologi modern sian YouTube ali Tuhan pasu-pasu mahami di bagas atau dimi perrohai urasi kami sian nakahagaliw kaurangan nami asa tamahami ali Tuhan marsal.ho nagadia amen diamuna ali akadongan ia si pahusor-husoro ni rohata dibuat siap buku wasiat kekal namarodolan para sidohot di ulaon asini roha na di enet sian buku pangukapos 10 ayat sada 110 jala nagabi ujahan ni si pahusor rota sian ayat opat na matdok dungi hubigi mas suara na asing sian banua gijang na matdok lau mahamu ali bangsok ruar siani asa unang partohap hamu yak kadusana unang dohot tamu majalo hapor suhon naing tetu diboto torok jolmado ia babil ima karajaon na manukup manang majahati bangso Israel dang ditada akarajana sida debata jahuba diturpuk sadarion siap buku nabadiai didok suruh-suruan ni dewata mangaliho pangukapot tu apostol Johannes lawa makke padohan Babel tu pamaretta na sala mangulahon kuasona jalanal mangarupa torok zolma marhiti na soku dimula ni huria na parjului sai digosa haraja Romawi do ruas ni huria rarak do hajahatun nasidai tu torok bangso dot harajaon sialani padohan Babel ditupuk jami tahun ima harajaon Romawi ahamana ikkom masa tu pamaretta na mangulaon uhum na sopatuti didok hatan itu hatta sudena sida ikon dipasuda do dang luason ni debata jahuba akka pamaretta siula na suhum mangalehon elahela manang pengaruh haja hato di portilio waso ni debata adurgumogo do sian waso haja hato ni joma ahado nagabi juju ni jamito tuhuria noengon dipaingon do huriai asa unang parsidohot di bagasan hadusaon ni pamaretta na mangulah kajukatun na sohum uria ikkom mamili hanguluan dohot ulaon di bagasan haluaon dada hamaguan bosi manajomi bosi suang le songoni bawa manajomi bohini donganna ninna panurak di buku poda 27 ayat 17 laho paingoton tu macai momodo hitaod jolma namar saur majalo jala mangalihon ela-ela manang pengaruh tu dongan na asin ala ni marningot tona na nyukap ni suruh-surani tu huria ni tuhani sudi mahita majamotot diri unang mga luas-waso na jahat sian punguan na mga rasuni pangalaho na dinggan na ngarong di hita maingon persidohot maho di ulaon asini roha paholang diri sian ela-ela nagabi persidohot dia kaulaon hajahatun dot hadusaon amen songoni majolo pertangyang atta sadarion alai sotung lupa hamu ate akka dongan like, subscribe. Jala sagiho museto akadongan na asing dope
Marhitei nunga parsidot tamuna patol hason barita nauli rap dohot ika bion tu lihat portibion sai di pasu-pasu Tuhani mahita. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.